Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Тюзюнлей эфирде аны мен, Геккелян Казбек, бардырама. Бериуню аллында бек магъаналы бла къысха халда шагъырей этебиз. Жашауну башха-башха бёлюмлеринде кёргюзтген жетишимлери ючюн. Нальчикде Кърал концерт залда Артистский комитетни майданлары бла республикадан 34 адамны саугъалагъандыла. Ким тийишли болгъанды ол хурметге? Эл мюлкге техниканы жангы амалларын кийириу ахшы кёрюмдюле болдурургъа себеплик этерикди. АПК бёлюмню айнытыуда жууукъ заманда спутникле бла хайырланырыкъдыла. Шимал Кавказны курортларыны энчи шарты бийик даражада къонакъбайлыкъ болургъа керекди. Аллай оюмну къралны башчысы Владимир Путин Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну келечилери бла тюбешиуде айтханды. Ушакъда битеу регионну юсюнден сорууланы тинтгендиле, ол санда жангы ишленирик туркластерге специалистлени хазырлауну юсюнден да. Шёндюгю заманнга кёре жангы курортланы бусагъатда битеу къралда да ишлеп башлагъандыла. Алай Шимал Кавказ ол жаны бла энчиликлери кёп болгъан жерди. Табийгъатны ариулугъу, лыжалада учаргъа таула, къышхыда къар да туристлеге бир да болмагъанча келишедиле, дегенди Владимир Путин. Солургъа келгенлени уа, кърал башчыны оюмуна кёре, Европадан да ариу сыйларгъа, хар не бла да жалтчытыргъа керекди. Аны бла бирге уа багъаланы да бийикге кётюрмей. Ол муратда жангы специалистле хазырлау баш борчладан бириди. Тышындан бирлени келтирмей, кесибизни адамларыбызгъа иш табаргъа керекди, деп чертгенди президент. Туристлени къоркъуусузлукъларын жалчытыу да бек магъаналы жумушду бу ызда. Жууаплы компанияла бу соруугъа энчи эс бурургъа керекдиле, деп къошханды Владимир Путин. Биринчиден, «Курорты Северного Кавказа» атлы кърал корпорацияны ауарасыды ол деген оюмну да билдиргендиле. Къабарты-Малкъар Сочиде кезиулю экономикалы форумгъа хазырланады. Анда кёргюзтюллюк проектлени тизмелерин озгъан кюн республиканы экономика айнытыу эм сатыу-алыу министерствосунда ачыкълагъандыла. Быйыл промышленный мюлклеге энчи эс бурулгъанды. Проектлени санында биринчи «Этана» заводну «Плана» атлы агропарк эди. Аны баш лишаны товарны чыгъаргъан заводдан башлап, алыучугъа дери бир ыз жарашдырыуду. Экинчи проект Тырныауздагъы вольфрам-молибден шахтаны чегинде жангы металлургия ара къураугъа бурулупду. Эсигизге салайыкъ, аны Шимал Кавказны социал-экономика айнытыу программасыны мардасында жашауда бардырлыкъдыла. Комбинатны жангыртыуну 2013 жылда башларгъа акъыл этедиле. Эсигизге салайыкъ, Сочидеги форум Россияда бардырылгъан экономика жаны бла юч уллу къуралыудан бириди. Бизни республика анга быйыл жетинчи кере къатышады. Файдасы уа тыш регионладан эм къралладан организацияла бла тохташдырылгъан келишимликледиле. Форум бу жол сентябрь айыны 20-чысындан 23-чюсюне дери бардырыллыкъды. Дуния даражалы Артистский комитетни саугъаларын республикадан арт жыллада аслам адам алгъанды. Озгъан кюн ол хурметге дагъыда бир къауум жерлешлерибизни тийишли кёргендиле. Нальчикде Кърал концерт залда жашауну башха-башха бёлюмлеринде ахшы жетишимле кёргюзтген адамла жыйылгъандыла. Саугъалау байрамны аллында дунияда Артистский комитетни вице-президенти, Къабарты-Малкъарны, Къарачай-Черкесни, Дагъыстан бла Ингушетияны культурасыны сыйлы ишчиси Ауэс Бейтуганов жыйылгъанлагъа хош келди сёз айтханды. Алгъышлаугъа республиканы жамауат эм дин биригиулерини ишлери жаны бла кърал комитетини башчысы Борис Паштов да къошулгъанды. Бу саугъа берилип башлагъанлы, анга Къабарты-Малкъардан, башха жерледен да кёп адам тийишли болгъанды. Хоншу республикаланы келечилерин да ишлеген жерлеринде кёргюзтген жетишимлери, итинмекликлери ючюн сыйлагъандыла. Бу ингирде уа бизни жерлешлерибиз алгъандыла кеслерини саугъаларын. Хазретали Дзасежев, Николай Шогенов, Раиса Рамазанова, Атталаны Жамал, Валентин Бобылёв, Ульбашланы Хызыр, Ауэс Зеушев, Арсен Маримуков эм башхала. Битеу да 34 адам Артистский комитетни кубокларын бла майдалларын алгъандыла. Врачла, бизнес бла кюрешгенле, жырчыла, жамауат ишчиле. Хар бири кесини жеринде чынтты уста. Саугъаланнганланы арасында билим бериу бёлюмню келечилерини кёплюгю аланы жууаплы, къыйын да ишлерини магъанасы уллу болгъанын чертеди. Асламны информация органланы ишчилери да белгиленнгендиле бу ингирде. Концерт программаны жыр эм тепсеу номерлери бу даражалы жумушну бютюн да ариу байрам этгендиле. Эл мюлк бёлюмге ГЛОНАСС системаны кийирирге боллукъдула. «Известия» газет айтханнга кёре, АПК бёлюмге жангыртыуну Транспорт министерство Минсельхоз бла бирлешип жарашдырыргъа акъыл этеди. Ол ишни хайырындан тирликни 50 процентге дери кёбейтирге амал боллукъду деп ышанадыла. Сёз ючюн, Американы Бирлешген Штатларында спутник бла эл мюлк бёлюмде фермерлени 80 проценти хайырланады. Россияда алыкъа аллай юлгюле кёп тюйюлдюле. Биринчиден, ГЛОНАСС система эл мюлкде транспортну жарашдырыргъа себеплик этерге керекди. Аны хайыры бла жаулукъ, отлукъ кереклени къоранчыларын окъуна санаргъа онг барды. Барындан да магъаналысы уа, бахчаланы къалайында калий, фосфор, азот жетмегенин окъуна билдиреди жангы спутник система. Аны бла уа семиртгичлени ёлчемин жетиширча къуяргъа, тирликни да кёбейтирге онг чыгъады, деп билдиредиле специалистле. Транспорт министерствода ведомстволу экспертлени сёзлерин келтиредиле. Ала уа бу жангы амалны хайырындан къыралда жыл сайын 100 бла 220 миллион тонна мирзеу жыяргъа боллукъду, дейдиле. Спортдан билдириу. Бюгюн топ оюндан Россияны Миллет лигасыны кезиулю 10-чу туруну оюнлары ётдюрюллюкдюле. Нальчикни «Спартак» къаууму юйде Москвадан «Торпедо» бла тюбеширикди. Эсигизге салайыкъ, бусагъатда бизни команда 12 очко бла турнир тизмени тогъузунчу тизгининде орун алгъанды. Билдирилгеннге кёре, тюбешиуню баш судьясы Виталий Анисимов боллукъду. «Спартакны» санында бир жангылыкъ да барды. 88-чи номер бла клубда энди Ксаналаны Марат ойнарыкъды. Эсигизге салайыкъ, мынга дери аны «Черноморец» бла контракты бар эди. Бюгюн оюннга Марат чыгъарыгъын тренерле оноу этерикдиле, алай жаш кесини туугъан жерине къайтханы уа къууандырады. Клубну къалаулукъчулары жетмеген заманда ол бек керекли футболчуду. Алайды да, эсигизге салабыз, оюн бюгюн 18 сагъатда «Спартак» атлы стадионда башланырыкъды. Анга «Спорт» каналда къараргъа боллукъду. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы бошалады. Бир къауум такъыйкъадан кюнню халына тынгылагъыз. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн, къыркъауз айны 6-чысында, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола, ачыла турлукъду. Терк районда 27 градус жылыу сакъланады. Минги Тау тийресинде кюндюз 18, кече уа 2 градус жылылыкъ боллукъду. Тырныауузда да кюн булутлуду, жауун жауаргъа боллукъду, хауа 20 градусха дери жылынырыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 25 градус жылыу, Май эм Прохладна районлада 27. Къашхатауда термометрле 24 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле, жауун жауаргъа ушашлыды. Республиканы ара шахарында кюндюз 26, кече уа 13-ге дери градус жылылыкъ боллукъду деп билдиредиле кюнню халына къараучула.